Pale panyasa voice box pamene timakhala tikukambirana nkhani zathu za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso tsatira bwino kwa malamulo timafuna ndithu tilankhule ndi anzathu akunduna wa zofalitsa nkhani komanso anzathu amene akugwira ntchito ku Malawi Communications Regulatory Authority MACRA kuti pali kuli kotheka tilongosolera bwinobwino kuti kodi mulandu wa cybercrime umayenda bwanji nanga kuti lamulo la cybercrime limayenda bwanji chifukwa tipati kali pano amalawi ambiri sakulimvetsetsa lamulo limeneli ndipo akumalankhula zambiri zoyipa zokhudza boma kuti ayi boma likumanga anthu mwachisawawa aya polisi athu sakugwiritsidwa bwino ntchito chifukwa chokuti ambiri mwa ife lamulo limeneli silikutimvetsetsa kuti muti limati chani chifukwa choti mukamtenga munthu mukuti ayi munthu uyu walankhula zinthu zimene zikhoza kubweretsa chisokonezo muno mdziko kapena kubweretsa mantha kuno mdziko zimene wazipanga post pa social media ndi ngati kuli kotheka anzathu aku nduna wa zofalitsa nkhani komanso ku MACRA timati mwina mutatulutsa chikalata komanso kupita pa radio kandi pa TV kuwalongosolera Malawi kuti kodi mulandu wa cybercrime ndi mulandu wake uti koma lamulo lakenso ndi lamulo lake liti. For example, dzanali apolisi athu anamanga amenewa ndi Reverend Kondwani Chimbiri Magondwe akuzolozolo CCP kuti iwo ndithu analankhula zinthu pa social media zimene zinakatha kubweretsa phokoso kuno ku Malawi komanso kubweretsa mantha ku public. Ndi kalata imeneyo ndithu apolisi athu tiwayamikire analemba bwino mchizungu kulongosola kuti mulandu umenewo ndi umene apalamula koma chimene anayiwala ndi kunena kuti kodi lamulo lake specifically ndiliti. For example, munthu akhale kuli pansi kuyendetsa galimoto ndipo galimoto ija ilibe certificate of fitness kimene bangoti COF mwachidule apolisi amatha kuyimitsa ndikukuwuzani kuti abwana takugwirani chifukwa kuti galimoto yanu mulibe COF. Timadziwa ndithu kuti malamulo a COF ali mu Road Traffic Act ya Republic of Malawi pa section 69 subsection 1 imene manena kuti no person shall on a public road operate a motor vehicle which is not in a roadworthy condition. Kuti inyo ngati driver simungayendetse galimoto pa msewu wa Malawi ngati mulibe COF, ngati mulibe chikala chimene kunena kuti galimoto yanuyo ndiyoyenerera kuti ikhale pa msewu. Zimenezo aliyense amadziwa kuti kumene kunoko ku Road Traffic Act section 69 subsection 1 kuti no COF no kuyendetsa galimoto pa msewu. Timafuna tipemphe nawo kumeneko ndithu kuti olemekezeka anduna athu ofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu komanso awapampando wa bungwe lija la MACRA kuti chonde ngati kuli kotheka awuzeni a Malawi kuti lamulo limene apolisi akugwiritsa ntchito kuwamanga anthu pa social media kuti akulankhula zinthu zosayenera lamulo lake ndi this act section chakuti subsection chakuti kuti ife a Malawi tidziwe kuti tikamalankhula pa social media pano kuli malamulo amene ifeyo tikaphwanya tisamadabwe apolisi ali panja kumati ayi akulu inu mwalankhula zakuti timati tikutengeni tikakufunsa mafunso awiri atatu kuti mutiwuze kuti zakhala bwanji. Nde ife odi atatu timangofuna ndithu tipemphe nawo ku unduna wa zofalitsa nkhani komanso ku MACRA kuti chonde ngati kuli kotheka mutilongosolere mtundu wa Malawi kuti timvetsetse chifukwa ambiri akungolankhula zinthu pa social media kuti inu akuboma mukuchita nkhanza kapena kuti mukumanga anthu mwachisawawa chifukwa kuti lamulo limene mukugwiritsa ntchito ambiri sakulimvetsetsa. Nde kuti mwina tisinthe mmene anthu akulankhulira kapena mmene anthu akuganiziridwa tiyeni chonde akuboma tiyesetse kuwapatsa anthu information kuti kodi lamulo la cybercrime ndi lamulo la mtundu wanji ndipo which section of that crime kapena kuti act yanji imene mukugwiritsa kuti anthu mudziwamanga kuti aphwanya lamulo chifukwa anthu ambiri padakali pano sakudziwa kapena kuti sakumvetsetsa kuti kodi what is cybercrime. Zulozuloli a Samuel Wara akambaso chimodzimodzi kuti mukamati kuti cybercrime mukutanthauza kuti chani. Ndi chonde olemekezeka athu timakukondani a Moses Kunkuyu nthawi zambiri mabweretsa information ku mtundu wa Malawi modekha mosakalipira munthu mosaopsezana. Timafunanso kuti ulendo uno mutapangitsa ka press conference kapena kutulutsa ka statement kena kake kuti a Malawi adziwe kuti mukamati cybercrime mukutanthauza kuti chani, kuti ngati kuli Amalawi ena amene amafuna dzilankhula mongolankhula mwachisawawa adziwe kuti ndikapanga zakuti ndisadabwe anzanga apolisi ali panjapa ndikumana kuti amwene tabwerani kuno tifunsani mafunso awiri atatu chifukwa kuti mwaphwanya lamulo section chakuti subsection chakuti yakuno ku Malawi. Ndi chonde kunduna komanso ku MACRA tapangani zimenezo kuti a Malawi akhale kuti akudziwa za malamulo a mdziko lawo. This is Nyasa Voice Box, the platform where we discuss politics, good governance and the rule of law.